muaj cav tsheb tso. Puas muaj ntawv tsav tsheb? Muaj mas. Muab los saib saum. Tij laug, no yog dam dab tsi? Koj tsis pom los, dam tub ceev xwm los mas. Es koj ho yog tub ceev xwm dab tsi? Tub ceev xwm saib kev. Koj daim ntawv tsav tsheb no tsis rau daim khuaj khaum raug nplua ob xeem dab tsi? Tsuas yog tsis muaj daim khuaj khaum xwb. Yawg hlob, nram qab no txob puab kawg li as, yuav tau nplua thiab os. Nram qab koj kuj tsis ntxuav, txob puab heev, nplua ntxiv peb xeem. Cas vwm ua luaj li. Ua cas yuav rau cov paj ntawm koj ntau luaj li? Koj puas paub tias thaum koj tsav tsheb ces ntsia tsis pom tom hauv ntej los mas, nplua ntxiv plaub xeem. Ua ntsej muag tsis koom siab, nplua tsib xeem ua ntsej muag tsis txaus siab rau tub ceev xwm. Dab tsi thiab? Mlom cuav sab, nplua rau xeem muab mlom.